Barekmor, phasas latai palakatar ni mong sung sasangteng, ani kapang ni takuk dia bukuk song, hai na hai dorang ni pasang phaijaka, dorang ni surimani dia hamari klaima bai, ang kaitun hamai ruo, ang hamai maruo ani polani ozama, His Holiness Moron Mor Athna Johan Fast Metropolitan ang hamai maruan bagi suri tongnai sini Archbishop Ji His Grace Moron Mor His Grace Justin Mor Thomas Kolkata Archbishop bagi je joto ani shepherds kapani shepherds borong nang shepherds fathers tai joto believers sikla nang joto no ani kaka hamya pro tai kakjong ya par ani nai tong nai joto denomination ni takuk te okok song otang song tai hani joto borong nang song do lukurok India hastengteng Phatra hastengteng Tripura hastengteng nai tong nai rok kapang kasrang man kokse ka khom mang man kokse ka tong klai man kokse kawang boro ano mo haki bo sahor ka bishop nang o Bible kokcha eba da doctrine of Bible prangmani omang puila khanaka kangma kok bokri kok kotor ang khasakhnai ko awairo YouTube bising te khnai manka te baksaka agi je srangmani Bible college logo tab hai muktumantika hambai bishop or teaching omo sudu mothani jotoni bagai si akok simia যারা বাইবেল কলেজে পড়ি তংনাই ট্রেনিং রি তংনাই বা যে কোনো খরকসা লিডারশিপ তংনাই বরংনি বাগি তেও নাম মানে ক আনো কেও যদি কল প্লেসমর কাংকে আং এক্সপ্লেন খাইরওয়ানা তামকে মজা শর্ট नि বাগै সাইথাঙ্গ আং উলো তেও নাম কো মানে কে ক্লিয়ার বা ক্লাইনা আবশ্যক গা ফাইদে থাংনাयाव आं কাইজর ততে তংনা এবা গ্রৈ দেংনা kok eba theory dong ni kok dong no abo tamu ang satta point ni kok sai khna raka tinio hangkang ke o parto o kai tor tongo honai phunogui sajakma kok ro tamu kai tor tongo honai saner bo tongo abo philosophically ba kabangma sikre norong borong ni o kok ro ko o subject ro tei porikang ke Kabang kaham saimanai angjas lama fogiro asakse. Number one kanke kaitur tong nai sanerong bisingo number one ke cosmological argument. Eba kok Bangkok cosmological argument o cosmological argument eba sanai ro kok ekhnai ro omorong ni kok ke tamong ke cosmological kok thai omoke Greek kok bai cosmos hono te o cosmos hanma ke sungsar eba world hayung hanma se o kok bangma eba argument kok tei sajak mani ke mungsasuk phano gri sak sarale mungsasuk phano নুকনালে কজ্ঞাতা অর্থাৎ কসমোলজিক্যাল আর্গুমেন্ট হাই মো কাইতর তমন কংদি সাব একটা কিছু টঙা জাগাও মুংসাসলে টঙা জাগাও আবো বাইন আম মুংসা পেপ্লাই ফাইমানো নুকজাগি ফাইমানো এবা সিজাগি টঙাই মানো তে ও মুংসাসক नै নুকজাগি টংমানি আবুনি সয় ইয়াফাং এবা অরিজিন Masama tong naika. Amori bagai no borok ni poitukhe kaitor tongo mean God exists. Tamni inke o mungsasuk ni ya phangni le kaitor no o cosmos ni o cosmology ni ya phang no kaitor. Tamni hinke o mungsasung ya phangle kaitor no abni bagino kaitor borsoi no tongo
Number 1. Number 2 kaitor tongni sajakmani kok sanai kete kaisangke di teleological argument. Teleological argument tamo omoke teleological kok thai omobo Greek kok ni phaimani se te o kok thai Greek kok thai teleo meaning eba hanmake paithak eba in paithak ni kok hanmani se teleological kok bangno omo haike buchina bagai kaisa phunung mari rei saimano romdi kaisa mobile ni snamjak mani aburo bail ke eba orderly tei kaisa mobile no system baikhe tei nasikmu tei no snamjago aboni bagino tabu kokhi omose o no khayong te hayong asuk naithok rei bail eba order lekhe nais namjak tei naisik tingo snamjak te naisiring snamjak te o snamjak ni uklogo khoroksa le tongo tei a khoroksa no bono kaitor kebuya aboni bagino kaitor tongo God exists. Point number 3 inke the ontological argument. Ontological argument tamke ontological argument kanke ontological argument ke bhabima eba dharana khlaima eba wansuginama te a bhabima eba dharana phaima eba manma tui nai soi nai saimana nayo aboni bagino o kokhe borok kubui kaitorno poito khlaio kaitorno nugya phanong thung o wansukma bhaike kaitor kotorni hnai wansugui poito khlaiman aboni bagino kaitor tongo God exists o kok bangkugo eba argument ni kok kotor khe wansugui sajagmani ke o sangsar kotor mani joto borokno kaitor no tuyei kise ke kisale aw kaitor tongo hnai khawo bujak bayo te o soi keno kebo khoroksa phano ihi hnai nai saimanya aboni bagino kaitor tongo yes te kaisa example khabani takubo khoro sini dophawo agini simphanang teng muisaklai tilepan tongteng podre potti pun saklajai tongteng amjak jakteng bororo koksao kaitor tongo nai kaitor posthon nai salsa nai yes God exists kaitor tongo ni saleroni kok sengnai tongo point number 4 kangke anthropological argument tamo anthropological hanmake borok ni sago eba borok ni sago nini ane sago tomung bai tongui tongmani tomung ni bising teke nukjagrok manma jeba khoroksa phanong teng bini sago tomung kaham eba moral nature eba tongraija tongrok bai kuplo aboni bagino anthropological argument kokhe tongmung kaham eba moral nature no snamnai o hayung sako khoroksa sikl tongo aboni yaphang tongo te kotor kukhe jesa ke phano masama tongnai te a tongnai khoroksa bono kaitor hunjago aboni bagino bo ke bia bono kaitor sobrayo God exists point number 5 elambang ni bising tei sajak bani mongke scripture ni bising tei
nangkungmani kok rokno asuk bangmake sayawoi kok isabaino kaitor tongmani kokno tui sana thangke omose Bible eba elambakni laibama eba history kok rokno jotono eba inap kaitor ni tongono sung utuklayo eba saimano tamne ke Bible elambakni kok rok awro bebakno kaitor ti borok ni bisuni gedalai eba tongai phaimani kokse angoro scripture puri ephano ko kaise belai kaise kaitor tongon kono buci jane kok kamose khapani sikle sikle oprasra taku bokro Bible tammo Bible abo kaitor bai borok ni tongai phaimani abo san ko buni bagino kaitor ya pang simi borok tongai phaimani kok Bible sija kaitor করে কে বড় kaitor kok সাকে বড় বাইবেল কম এলমন kok ফাইকেমো বড় নি বেদা ফাইকেমো বেদ বড়াকিন কমো আবন বাগিনো kaitor tongo te kaisa last ni point ke kaitor bai phunok jakmani kaitor bai phunok jakmani মানে tamo kaitor bai phunok jakmani kok no kaham ke buisoi nai mana bagai kainei te nangmani kok no tui tolao sijak অর্থাৎ mongke se mokul bai nuguino kaitor no tongnai wan sugi nai mano okok ang puri tongo tamne kemo ani bujab sijak ne hoite ang ayang jepro father hasto bisik puri tongo apro sijak mani bon bagen ang to klai se puri tongo yak siak re aba general tei phunuk bani kaitor tongrai de aba nature te asuk rokno nugoi tongmani aborok baino khoroksa borok ni sago kaitor bo soi tongo nai khao songoi nai mano te awan sumaro abo haino sotor jagai logyu phayo eba tongo orni elambakno ang part 3 poriwana b gani mengte kaisa special revelation mote bo klaisa kaitor tongo konkret saimane special revelation tamang kanke siwinai phunuk jakmani siwinai eba special tike phunuk jagai tongma tongpla hanmani koke Bible gabangna jagao sai eba special tike phunuk jakmani tongo kaitor bo sakno imang tui vision tui eba darshan tike bo borrokno nangmani tuinai phunugo sao aboni bagino hayongni bebak borrokno kaitor soyong ketang tongnai masao tei poitu klayo te kaitor nukjak mane abo kaisa ke elambak tui tei kaisa ke Jisu Kristo ni bising tike nukjak mane abo belai keno srai sungno busiru tai phunogiru kaklayo kisisa busi man kana nai kaitor tongmani ko angoro pasta point saiknaraka number 1 kangke cosmological argument number 2 teleological argument number 3 ontological argument number 4 anthropological argument number 5 elamban bisingti aba scripture bisingti tai number 5 kaitor ni phunuk jakmani revelation special revelation bisingti angtini of paithak ni of point no Bible ti asuk saglaka next part 2 hoite narong tekisa part 3 hoite narong tekisa clear kamarana abon pore theology ni part kaham kesang nai thangnai kaham tongne hani magi surai tongne ani mo jora kariba oma haike narong sang phanyani onek tam nai abo hopung sapungni wansongma baima hamjakma surima khatharma saktarma sacrifice ni kobutongo narong surim bisingti ang phai man pinani our mal please narong rating tongne nailai de surang lai de tai seller de sak nangi watang de kaitor ni surang jane kokrong no kaham tongne God bless you.